Ullumi eqqartussavakka favorit makeup produktiigallartumik atortakkakka. Una oqaatigerpagerusuppara piffissap ingerlanerani sivisooriuk oorinermillu katersinerit sorpassuit pitaarinikuuakka ilai ikinnerit. Taamani. Ja, pinnersaat tamaasa taamaattavaannarpakka. Ja, ataatsip pisiarineq ajorpakka. Pinnersaatitit eqqaasakka linki ataani suli pisiarisimanerlugit allattorumaarpakka suunersullu tulleriiaarnerit malillugit uani taasanniit. Neriuppunga isiginnaarluarumaartutit, likerinaa, subscriberinaa, delerusukkuit, kommentarerusukkuit, sunali filmiliini takorusutarnak allakkinna siunnersuuteqarusukkuit. Yes. Siullertut aallartissavara qallunut. Anastasiaminngaanneerpoq Brow Wiz medium brown. Taanna qanoq imaattoqarpoq, spoolie, taavalu produkti uani. Ku. Taama. Iluarisorujussuuara aamma mikimmat. Angineq atortaraluarakku taanna brow definer. Taanna kingulliulluni takkuppoq, siulliulluni takkunnikuuvoq. Kisianni una, ja, qanoq. Anginerugami. Taava iluarivallaaq, atortarpara iluarivara ajunngilaq. Kisianni una Brow Wiz iluarinerujussuuara. Taava suli qalluniinnaratta aamma Anastasiaminngaanneersoq Clear Brow Gel atortarpara. Aatsaat qanoq ungasinngitsumik pitaarivara una. Iluarisorujussuuara qalluk setterlugit taava. Taava iluarisorujussuusarpara uani qummoortillugit uani. Taava Clear Brow Gel-illu una kimersittuugami iluartorujussuuvoq. Kisianni aamma misilikkusutsinnaavakka taakku qalipaatertullu. Taakku qaqugumut misilillarumaarpara. Concealerinut nuukkutta marluupput concealerit. Taava una siulliuvoq Maybelline-minngaanneersoq Instant Anti-Age The Eraser Eye Perfect and Cover Concealer. Taava qalipaat Light atorpara. Unali iluarisorujussuuara. Ulluinnarni atornerusarpara. Taamaammat affaa tikingajalerpara. Immaqa affaaniippunga. Iluarisorujussuuara. Taava ulluinnarni nuuallaanngitsoq imaluunniit misigisimaguma ekstranerullunga imaluunniit arlaannik suniaruma atorusuuikkukku atortarpara una Laura Mercier-minngaanneersoq Flawless Fusion Ultra Longwear Concealer. Qalipaallu 2N atortarpara, neutral. Iluartorujussuuvoq, kusanartorujussuuvoq. Kisianni iluatsinngikku uinngarniit akisunerulaarmat atorpallaarneq ajorpara una. Kisianni soorunami atortarpara. Imaanngilaq qaammammut ataasiaq atortarama kisianni immaqa sapaatip akunnerani marloriarlugu ataasiaq atortarpara. Pinnersaqqaniaraangama. Powderinullu nuukkutta una Rimmel London Stay Matte Transparent Powder aamma iluarisorujussuuara isima ataani imaluunniit kiinara arlaat setterniarukku. Kisianni nalinginnaasumik isima ataa setternerusarpara malugigunarpat foundationimik eqqaasarinngilara, aamma eqqaasaqarnianngilara ulluinnarsiutigineq ajorakku foundation. Aamma uannuuallaannginnami foundation. Concealeri naammagivara. Taanna atortorujussuusarpara ulluinnarni una atorniaraangakku, aamma una atorniaraangakku. Apeqqutaavallaartanngilaq, iluarisorujussuuara una. Akisorujunnani. Taava powderi maani akisunerulaamut nuukkutta Hourglassiminngaanneersoq una Veil Translucent Setting Powder. Aamma iluarisorujussuuara, imannak una tuut mattiinngilaq. Kisianni isima ataani aamma atortarpara kiinannullu. Maluginialernikuugakku qillaraarneri produkti orniginartinnerulernikuullunga qillaraarujunngitsoq kisianni mattiinngitsoq kusagisorujussuuara. Qimeriaasaqarniaraangama qaqutigoortorujuuvoq taanna. Una Tarteist Pro Lash Adhesive atortarpara, qernertuuvoq. Naluara immikkut pisiassaanersoq kisianni Zestiminngaanniit pitaarinikuuara mascara qimeriaasallu ilaasa. Iluarivara. Qernertuulluni taama taava imannak ersinnani qaqortoq panernikoq qimeriaasalernermik pitsaavallaajunngimmat. Taava iluaqutigisaqaanga qernertuusoq. Anastasia Powder Bronzer Rich Amber. Bronzeriugaluarpoq kisianni takusinnaasartut taarpoq. Kisianni bronzeritut atorsinnaavara kisianni atornerusarpara contouritut. Iluarisorujussuuara immaqa aatsaat allanut contour powdereqaraluarpunga aamma Anastasiaminngaanneersoq. Una. Kisianni iluarinerivara. Ikattuniinngeriarmat, sættiniinngeriarmat, taava una produkti ataasiinnaq uani iluaniilluni iluarinerujussuuara. Yes. Taava bronzeritut atortagara. Takukulaartorujuuvoq immaqa makeup tutorialimik arlaannik sungaagama Beccaminngaanneersoq una Radiant Sunlit Bronzeri Sunways Ride. Qalipaatit shadit marluupput. Aappaa qalipaatit eqqaamanngilara. Kisianni una qaamanernoortuunerilluni kusagisorujuuara qalipaatit assigiinngitsut bronzeri iluaniillutik, taava uani sinaani highlightiat Opal ilaalluni. Taava oqareernittut qillalaartorujuuvoq, kusagisorujunngornikuuakka. Ingammik aasaanerannullu qanoq issanersoq ukiamut. Kisianni kusanartorujorujorujorujoq qillalaartoq. Taava singersaamut nooriarutta aamma una tikilaartorujorujorujuuara Hourglassiminngaanneersoq Ambient Lighting Blush Mood Exposure. Uanga blushit imminut qaamasorujuit, pinkerujuit, atorneq qaqitigeertorujuusarput atorniaraangakku taamaattoq. Taava una ulluinnarni tulluuterujuuara qalipaatinitsilaarluni singeqqanerulaalerlunga qillalaarlunga. Ja, qaqitigeertorujuusarput allanik singersaamut atoraangama una. Ja. Aatsaat immaqa blushinut singersaatinut taama asinilerseeqqatigivugut soqutigisarnikuunanga siornatigut. Yes. Taava Becca Shimmering Skin Perfector Highlighter Champagne Pop atikilaartorujuuara maanna. Anastasiamik peqaraluarpunga kusagisannik. Kisianni una atortorujorujorujuuara. Ja, ulluinnarsiutit. Taava takoreernikuusimassavarsi YouTubertarit isiginnaartarit Jaclyn Hill malinnaaffigisaritsip nalunngilarsi. Soorlu taama hyperneqartigisoq. Paasinikuuara pitaarigakku, soqutigivallartanngikkaluarpara kisianni maanna pitaarereerlugu paasisinnaavara sooq taama hyperneqartigisoq. Suli ullumimut tikillugu. Taava aatsaat oqarnittut highlighter Anastasiaminngaanneertumik peqaraluarlunga kisianni una Becca atornerullugu. Taava kisianni allanik atorniaraangama Anastasiameersoq una Dream Glow Kit atortarpara. Qalipaatigitsit soorlu. Misigisimaguma extranerulaarusuppunga ullumi, qalipaatiginnerulaarusuppunga highlighteri, taava atortoruusarpara una. Qalipaatillu assigiinngitsut arfinilliullutik kisianni tamarmik aamma pinkimik reflekteqartaartorujuullutik. Taava kusanartorujuuvoq. Sponginut nuussagatta. Beauty blendereqaraluarpunga, pitaarinikuugaluarpara qanganilaarlugit kisianni assut iloorpoq ajunngilaq, imannak ajoquteqanngilaq. Kisianni uanga una favoritera Morpheminngaanneersoq, linkia ataani iliumaarpara, atia eqqaamanngilara, ipeqaraluarpunga aamma atornikuugakku. Kisianni iloorisorujorujuuara anngigami paariuminarluni taavalu uunartaqarluni flat. Jaclyn Hillimi paasinikuuara una, taava taama pitaarinikuuara. Øjenskyggenut nuussagatta siullertut eqqaasinnaasara nalunngilara saqqummersitseqqittut Norvina atilik øjenskygge palette taavalu allanut aamma peqartoq. Kisianni una suakunnga ornittavaannarpoq, arlaannik ulluinnarni soorlu øjenskyggeqarusukkuma arlaannik tuaviinnaq arlaannik piniarmat imaluunniit eqqissillugu perusukkuma. Una ornittavaannarpara, orniginartittavaannarpara. Immaqa qalipaatai ukooriarmata neutraleqarlunilu, aappaluttoqarlunilu, pinkeqarlunilu, qillalaartortaqarlunilu. Taava una Modern Renaissance. Arlaannik øjenskyggemik pitaarusukkuit luksut tassami. Eqqarusukkuit iluameersumik. Una siunnersuutigisinnaavara, unali Soft Glamili ersarinnerpallaanngitsunik peqarusukkuit. Kisianni una uanga nammineq orniginartittavaannarpara. Taava øjenskygge palettimik allamik eqqaasaqassagama una Jaclyn Hill Morpheli, The Jaclyn Hill palette. Atortorujuuara, qalipaatit assigiinngitsut iluaniipput. Taava qalipaatit allaanerulaarnik peqarusukkuit aappaluttuinnaanngitsut, neutraliinnaanngitsut una siunnersuutigerusuppara. Toqqagassat ikinnerullutillu taavalu, ja, akikinnerugunarporluunniit aamma una uinnarni. Taava kisianni qanittumik saqqummersitseqqilerput aggustip 14-ianni saqqummiussaaq, Morpheli Jaclyn Hillili aamma collabernerat, taanna aamma taakkoqarpoq aamma. Kisianni una palette kusagisorujuuara. Aamma atikilaartorujuuara. Taava sprayinut nuussagatta Piximinngaanneersoq una Vitamin Wake Up Mist with Orange Blossom and Citrus Extract. Taanna setting spray tupajaattiinnartarpara aamma, ja, setting spray tullertarpara aamma pinnersannginninni ilaanni atortarpara imaluunniit sunaseqqartarlugu. Ja, kusanartorujuuvoq atorlugu, taava misilikkusukkakku misilinnikuuara, iluareqaara. Oqaasissaqarpallaanngilaq annertunerusumik, tipigippoq, tipinik soorlu citronisiinisattut tipiginngikkit, sakkortuginngikkit. Yes. Kisinngorup taava læbit, Siggunut, Siggut. Taava siullertut eqqaasinnaasakka ukua qalipaatit marluk Jeffree Star Velour Liquid Lipstickit. Immaqa atornerpaajuakka qaammatip una kingulleq aasaanerani silaseqinneraangat imaluunniit liipeqqarusukkaangama atukilaartorujussuusarpakka. Taava ataaseq atukilaartorujussuuara. Taava aappaa una pitaarigakkulu atullattaasorujunnikuuara. Taava qalipaatillu ukuupput. Una aappaluttoq Red Rum-iuvoq. Taava una Gemini. Taava una aappaluttoq kusagisorujuara, aappaluffaarummat kusanartumik atorpara. Kusagisorujuara. Aappaluttunik atorpallaartanngikkaluarlunga kisianni atortorujuara una kingullertigut. Taava una aappaa pitaarinikuuara peqqutaagit. Jeffree Star nuannarereerakkit Velour Liquid Lipstickit. Taava una pitaarinikuuara panimma stjernetegnerimmagu Gemini. Yes, aamma kusanartorujuuvoq. Taanna ulluinnarsiuttaalluarneruvoq. Siggummi qalipaataa assigeqqinnaanngikkaluarpaa kisianni taarnerulaarluni. Taava ungasinngitsumik pitaarinikuusara Morpheminngaanneersoq Mega Matte Lipstick. Taanna Nikita Dragun suleqatigalugu collaberlugu saqqummersippaat. Taanna aappaluttuuvoq, aappaluffaarit aamma kusanartorujuuvoq. Liipittaarusukkuit qalipaatigitsumik. Aana. Taama assigiinngitsut katillugit tallimaagunarput saqqummiernikuusut. Taava unali aappaali Dominated pigivakka. Una Dominated taarnerulaarpoq kisianni atorpallaannginnerivara una qaammaneq atornerullugu. Taava kingullertut eqqaasassara bougie-laartorujuuvoq YouTubemi oqartarneratut. Ja. YSL-iminngaanneersoq Volupté Tint-In Balm. Læbepomadeuvoq. Taanna qalipaat nummer 1, Dreamy Nude taama ateqarpoq. Taanna, ja, lipgloss, lipglossiuvoq imaattoq. Læbepomadeuvoq. Tipigittorujuuvoq. Panimma puua nuannarisorujuuvoq. Ja. Pride and Joy-era maannaanngillartumik makeup collectionini. Qujanaq isiginnaaravit, neriuppunga isiginnaarluarsimasutit, neriuppunga arlaannik oqaasissaqarputit kommentarimi allaannatsitit. Tulliani takujumaarpugut. Bye.